وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه. Hadrahnya mana? Hadrah. Sudah siap hadrah? يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام، صلوات الله عليك، الله يا نبي سلام، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام، صلوات الله عليك، أشرق الكون ابتهاجا بوجود المصطفى أحمد ولأهل الكون أنس وسرور قد تجدد. الله يا نبي، يا رسول سلام، يا حبيب سلام، صلوات الله. فاطربوا يا أهل المثاني، فهذا زهر اليمن غرد، واستضيئوا بجمال فاق في الحسن تفرد. الله يا نبي سلام، يا رسول سلام، يا حبيب سلام، صلوات الله. ولنا البشرى بسعد مستمر ليس ينفد، حيث أوتينا عطاء جمع الفخر المؤبد. الله يا نبي، يا رسول، يا حبيب سلام، صلوات الله. فلربي كل حمد جل أن يأسره العد، إذ هبانا بوجود المصطفى هادي محمد. الله يا نبي، يا رسول سلام، يا حبيب سلام، صلوات الله. يا مرحبا يا نور العين، مرحبا، مرحبا، مرحبا جد الحسين. الله مرحبا، مرحبا، مرحبا يا نور العين، مرحبا، مرحبا، مرحبا. Jaddal Husaini, Allah marhaban, marhaban, marhaban ya Nurul ni, marhaban, marhaban, marhaban Jaddal Husaini. Allah marhaban, marhaban ya Rasulullah, ahlan bika, inna bika nas'ad wa bijahih ya ilahi jud wa balligh al maqsad. Sallallahu ala Muhammad, marhaban. Sallallahu alaihi wasallam, marhaban. Sallallahu ala Muhammad, marhaban. Sallallahu alaihi wasallam, marhaban. Wa bijahih ya ilahi, kai bihi nus'ad wa nursyad. Wahdina nahjas sabili, kai bihi nus'ad wa nursyad. Sallallahu ala Muhammad, marhaban. Sallallahu alaihi wasallam, marhaban. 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 Rabbi faghfir ya ilahi, bi barakatil hadi Muhammad. Rabbi faj'alna sabili ghayatu husnil khitami. Sallallahu ala Muhammad, marhaban. Sallallahu alaihi wasallam, marhaban. Tala'al badru alaina min thani wada, wajaba mada'a lillahi da. Tala'a min thaniyatil wada, wajaba Alhamdulillah, mudah-mudahan berkat salawat tiang pelungguh sami tekabulan hajat siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal. Para jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, Bapak Kepala Desa yang hadir dan Bapak Camat atau yang mewakili, pengurus masjid, panitia pembina, pengasuh, dan para jamaah, ibu-ibu dan bapak-bapak, bapak-bapak dan ibu-ibu, ibu-ibu dan bapak-bapak, bapak-bapak dan ibu-ibu. Ibu sehat, Ibu? Alhamdulillah. Apaqm sehat? Apaqm sehat? Sehat apaq-apaqm? Apaq-apaqm sehat, Ibu? Sehat apaq-apaqm? Apaqm sehat? Apaq-apaqm? Alhamdulillah. Mudah-mudahan sehat zahir batin. Amin ya rabbal. Kalau kita mau sehat, baca banyak-banyak salawat tibbil qulub. Apa namanya? Salawat tibbil. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa hadroh, hadroh, hadroh. Wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absar wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil busyra salatan tubashshiruna biha wa ahlana wa auladana wa jami'a wa muallimina wa talabatana wa talibatina min yaumina hadza ila yaumil akhirah. Sallallahu rabbuna ala nur Ahmadan Mustafa Sayyidil Mursalin wa ala wa sahbihi ajma'in wa ala alihi wa sahbihi. Sallallahu rabbuna ala nur Ahmadan Mustafa Sayyidil Mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu, sallallahu alaihi. Alhamdulillah. Kadang-kadang baca salawat, mangkin bulannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, untuk menambah kecintaan kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Man ahabba syai'an, bahasa ulama, barang siapa yang cinta kepada sesuatu, aksara zikru, pasti dia banyak menyebut namanya. Amun cinta jok berayet, keraq sebut aran. Karena tiang pelungguh sebut aran berayen. Wah berayen, Ibu. Wah berayen. Araq dengan kanggo meno. Paran jaq menti doang rum nele laeq. Wah berayen nggih, Bapak wah berayen. Pire beraye melaeq? Telu ni, mele mesaq badeq ye. Nah, araq kalen mele mesaqan masih. Araq tu batur tiang, penoq beraye Tuan Guru ni. Mbe beraye, mun tio liwat-liwat beraye doang tio ni. Jarin para jamaah yang dimuliakan Allah, barang siapa cinta kepada seseorang, pasti dia banyak menyebut namanya. Mut beraye niki terutama dengan mame macam tan ceritaan beraye. Pasti dia cerita masalah pacarnya. Dakan beraye nu bereng, lutung, lengeq, bulat, letak, ludak, tangkul, tonyul, pacul. Nggih, laguq amun wah cinte jaq tetep sebut aran. Begitu juga cinta kepada Allah, banyak berzikir kepada La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, tiada Tuhan selain Allah, tiada Tuhan selain Allah. Tiada Tuhan selain Allah. Nabi Muhammad. Silakan di-like, subscribe. Allah, la ilaha. La ilaha illallah, la ilaha. Muhammadur Rasul. Ape kandoq daran tengari, kandoq pakis beragi bawang, ape tandoq jari umat Nabi. Pacu ngaji, pacu sembahyang, la ilaha. La ilaha La ilaha illallah Muhammadur. Ape kandoq mangan tengari, kandoq pakis beragi bawang? Ape tandoq jari umat Nabi Muhammad, pacu ngaji, pacu sembah? Sai-sai aku diriq jari umat Nabi, pastin pacu ngaji, pacu sembah. Bayang, sai kene diriq cinte jok Nabi, sai aku diriq cinta kepada Rasulullah, sai aku diriq mengaku cinta kepada Allah, Rasulnya, namun dia tidak ingin, tidak mau hadir di majelis ta'lim, tidak mau salat berjamaah, maka dia termasuk, nggih, tiang pelungguh sami, bukan umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "Man ahabba sunnati faqad ahabbani, wa man ahabbani kana ma'i fil jannah." Barang siapa cinta kepadaku, mesti dia cinta kepada sunnahku, demen gaweq sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan side berumur, side pacu ibu-ibu, bapak-bapak nggih. Mudahan bertambah umur, mudah-mudahan semakin pacu, amin. Mudah-mudahan semakin bertambah usia, semakin bertambah pula amal kita, amin. Bile umurte 40, mut ndeq mele taubat nasuhe. Nggih, basen Imam Ghazali. Imam Ghazali sampun bebase, bile umurte 40, mut ndeq mele taubat nasuhe, Siap-siap tame nerake. Ape basen Imam Ghazali? "Man balagha umruhu arba'ina sanah." Barang siapa yang berumur 40 tahun. Ya ketuan saq hadir niki araq saq umur 40 tahun aran? Yang umurnya 40 tahun ada? Mbe ye angkat ime. Saq umur 60 tahun angkat ime. Yang umur 60 tahun angkat tangannya. Ambun tanaq, wah ambu. Ambun tanaq, tiang pelungguh sami wah maru mati. Ya ampun silaq pacu-pacu taubat sebelum mati. Kapan kita taubat? Sebelum mati. Nggih, nah niki. Ya Rabbi bil Mustafa. Bareng-bareng sama-sama ibu-ibu. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Inaq amaq semeton jari, silaq pade lumbar ngaji. Jangan diiringi dengan hadroh. Silaq pade lumbar ngaji, kendeq repot siq anak jari, adit molah jelo muri. Kendeq repot siq anak bai, ie doang siq merepot anak bai. Engkah mendengah anak, kembai mendengah. Engkah penyusuq anak, kembai mengkaring. Engkah penyusuq bai, anak maq semet tenu. Gampur, dengah doang, nggih. Subhanallah, para jamaah. Nggih. Inaq amaq semeton jari, silaq pade lumbar ngaji. Kendeq repot siq anak bai, adit molah jelo muri. Kendeq repot siq anak jari, adit molah jelo muri. Coba sama-sama. Maulaya shalli wa sallim ala habibika khairil khalqi kullihimi ala ka khairil khalqi imi. Inaq amaq semeton jari, silaq lumbar pade ngaji. Sengaq kubur sudah menanti, silaq taubat sebelum mati. Atu, mun lemaq mati, ibu-ibu, mun mati mangkin solah, ndeq mati lemaq. Mele mati lemaq akan menceritakan tentang pelungguh sebagai umat Nabi Muhammad. Alhamdulillah, pada kesempatan pagi menjelang siang niki, kita memperingati Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa kita harus memperingati peringatan lahirnya beliau? Karena kita bersyukur, nggih, dipilih oleh Allah sebagai umatnya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Araq empat kelebihan, ada empat kelebihan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Araq empat kelebihan umat Nabi Muhammad. Yang pertama, kelebihan pelungguh sebagai umat Nabi Muhammad leq antare saq empat. Al-awwalu, innallaha ta'ala akrama hadhil umam bi khamsati karamatin. Ulama mengatakan, Allah memberikan kemuliaan kepada umat Nabi Muhammad dengan lima kemuliaan. Yang pertama, annahu khalaqahum du'afa hatta la yatakabbarun. Yang pertama, umat Nabi Muhammad adalah umat-umat yang paling yang paling lemah. Khalaqahum, pertama, nggih, umat Nabi Muhammad adalah umat saq paling lemah. Du'afa, artinya umat saq paling lemah. Umat Nabi Musa, umat Nabi Nuh niki, ibu-ibu, besar-besar dan kuat-kuat. Contohnya Nabi Nuh membuat kapal, ibu-ibu. Kapal waktu itu belum ada peralatan yang hebat kayak sekarang ini. Tapi Nabi Nuh bisa membuat bahtera, bisa membuat perahu, bisa membuat kapal. Mun mangkin dengan piaq kapal modok lantaran karena banyak peralatan. Kalau zaman Nabi Nuh, Nabi Nuh membuat kapal hanya memakai kapak, hanya memakai batu, dan bisa membuat kapal yang penumpangnya semua makhluk dunia yang ada saat ini, semua naik ke bahtera Nabi Nuh. Dulu zaman Nabi Nuh, gunung-gunung di apa aran niki dilubangin untuk rumah mereka. Tetapi umat Nabi Muhammad lemah-lemah. Kita adalah umat yang paling lemah di antara umat-umat saq lain. Namun itulah kelebihan kita sebagai umat Nabi Muhammad. Apa tujuan Allah menciptakan umat Nabi Muhammad lemah-lemah? Hatta la yatakabbarun, sehingga mereka tidak sombong di muka bumi. Amun tiang pelungguh kuat-kuat baraq laeq. Bayangkan, nggih, Nabi Daud alaihi salatu wassalam. Nabi Daud niki bisa membengkokkan besi tanpa api. Niki para jamaah sedaya tiang hormat. Laguq pelungguh umat Nabi Muhammad lemah-lemah. Laki-laki lemah, perempuan juga lemah. Nine lemes, mame lemes. Malam Jumat ngiri di nerangan laki-laki. Dakaq enem kupi Dayak masih tetep kalah di senine. Tetu ndeq, Bapak? Jujur. Mame-mame niki kuat malam Jumat? Kuat atau ndeq? Lemah. Selapuq apan lemah. Itulah umat Nabi Muhammad. Tapi, nggih, umat Nabi Muhammad lemah. Apa tujuan Allah? Supaya mereka tidak sombong seperti, nggih, Raja Fir'aun, na'udzubillahi min zalik, yang sombong. Yang kedua, khalaqahum sighar. Apa kelebihan umat Nabi Muhammad yang kedua? Khalaqahum sighar. Umat Nabi Muhammad adalah umat yang paling kecil dalam segi fisik. Sere mangkin manusie sere kocet. Nabi Adam niki berapa tingginya Nabi Adam? Tingginya Nabi Adam niki 60 hasta. 60 hasta niki sama dengan 34 meter. Pire ketinggang Nabi Adam, Ibu? 34 meter ketinggin Siti Hawa ketika dia diturunkan dari surga. Mau pelinggih maraq pire kebelom, Ibu? Semeter koto. Nggih, umat saq paling kocet, umat Nabi Muhammad. Nabi Musa dulu tinggi-tinggi, Nabi Adam tinggi, Nabi Nuh umatnya tinggi-tinggi. Namun umat Nabi Muhammad kocet-kocet, apalagi dengan Indonesia. Indonesia tingginya hanya semeter. Walaupun jari polisi ABRI, maaf Pak Babin, berapa tingginya? Berapa tingginya? Tingginya badan pelungguh. Berapa? Termasuk kalau kita bandingkan kan masih kecil lah gitu. Kalau kita bandingkan sama orang-orang barat-barat kan, Eropa-Eropa ini tinggi-tinggi. Tapi walaupun orang Eropa juga tinggi, kalau dibandingkan dengan Nabi Adam jauh bedanya. Tapi di sisi itu ada kelebihan kita sebagai umat Nabi Muhammad. Kenapa kita diberikan tubuh yang pendek, tubuh yang kecil? Hatta, nggih, takunu mu'natat ta'ami. Hatta takunu, napi yang kedua. Kenapa tiang pelungguh sami diciptakan kecil-kecil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala? Nggih, dalam anfusihim, dalam fisik mereka, hatta takunu mu'natat ta'ami wasyarabi wasiyabi alaihim aqal, supaya tidak terlalu banyak makanan yang dihabiskan di dunia ini. Kembe napen kodeq-kodeq umat Nabi Muhammad, lantaran adin saq ndeq lueq laloq nyembihin makanan, adin ndeq lueq laloq nyembihin minuman, adin ndeq lueq laloq nyembihin Tunas juluq, mbe lueqan pakaian nine atau mame, Ibu? Mande maq tinggang barang Siti Hawa, mbe temah bejeluq, jeluq kutang, mbe leq kubah masjid. Umat Nabi Muhammad niki semeter kurang, subhanallah. Tamun Nabi Adam niki tingginya 60 hasta. Mau coba bayangan ibu-ibu, andai nak pade doang, kalau sama semua, rata-rata tingginya manusia saat ini seperti Nabi Adam dan Siti Hawa. 34 meter, kan ndeq semaiq, baraq masjid niki kelueq tekanan siraq. Dulu ceritanya Nabi Adam itu kalau beliau itu lelah, capek, beliau itu sandar sama gunung. Saking tinggi Nabi Adam, kalau dia sandar, misalnya beselanggah niki, dia sandaran sama gunung, saking beleq Nabi Adam. Mande nak ie kebeleq mi ibu-ibu, mauq side kelueq pakaian dengan nine, mben kadu daleman, mben kadu duahan. Oh, kadang-kadang ini masih mun saq sembahyang, jaq ndeq kadu kutang laut. Girang ndeq kadu kutang mun sembahyang. Aran atau ndeq dengan nine sembahyang ndeq kadu kutang. Ndeq merukuq mau nyampur bagi lempo. Ndeq makruh. Nggih, jarin umat Nabi Muhammad adalah umat yang terpendek. Supaya kenapa? Yang ketiga, yang kedua, nggih, hatta takunu mu'natat ta'ami wassiyabi wasyarabi aqal. Adin ndeq lueq laluq nyembih makanan, minuman, dan pakaian. Coba sere mangkin manusia sere lueq, subhanallah. Semakin banyak, semakin ke sini, semakin banyak. Dulu di Dompu ini berapa orang? Di desa ini dulu, zaman dulu. Tahun 1991 misalnya. 91, 80-an. Hanya berapa orang yang tinggal di Dompu? Mangkin siq lueq kancur, subhanallah. Mande nak pade kebeleq baraq Nabi Adam, 31 meter, 34 meter, mbe temaq bebale, ibu-ibu. Mande maq bekelor niki sampi sekeq yang bekelor. Ah, ie ampet tepiaq kodeq-kodeq. Adin saq ndeq lueq laluq nyembih makanan. Tetapi kalau kita masuk surga nanti, pelungguh mi akan dikembalikan tubuh kita oleh Allah seperti tubuhnya Nabi Adam yang 34 meter. Amun tame surga lemaq ibu, yang tepetulak tinggi baraq Nabi Adam. Yang tingginya rata-rata ahli surga itu 34 meter. Umurnya seperti Nabi Isa ketika dinaikkan. Berapa umurnya Nabi Isa? Hah? Ketika beliau diangkat? Berapa tahun? Hah? 33 tahun. Ie lemaq, ie umur tiang pelungguh sami ketika masuk surga. Rata-rata umur kita seperti itu. Yang pendengan toaq jaq ndeq naraq tame surga, baraq ruan pelinggih-linggih yang toaq, ndeq naraq dengan tame surga. Toaq-toaq ndeq naraq tame surga. Nggih. Ha, inti dengan tame surga ni bujang bajang. Pelungguh maq kalau tua masuk surga akan menjadi muda. Dan kenapa manusia kalau tak masuk ke surga sama tingginya seperti Nabi Adam? Karena pelungguh saking luasnya surga itu, satu surga itu sama dengan dua kali dunia. Amun naq kodeq baraq ite jaq, berembe tetaq manfaatan siq beleqin sarang surga siq galu. Tapi kalau ahli neraka niki, ibu-ibu, lebih besar daripada ahli surga. Pire ketinggang ahli neraka niki? Darsuhu, dirsuhu kajabali Uhudun, Uhudin, satu giginya saja. Satu gigi ahli neraka itu kajabali Uhudin, seperti gunung Uhud besarnya. Gigi dengan ahli neraka, kalau masuk neraka, giginya sama seperti besarnya gunung Uhud. Ibu, amun tame nerake lemaq, pelungguh mudahan saq ndeq tame nerake nggih. Ande tak tetamaq nerake, mudah-mudahan nendeq laguq. Dengan ahli neraka itu giginya yang satu saja besarnya seperti gunung Uhud. Betapa, berapa besar tebal kulitnya? Masiru, nggih, jilduhu masiratu yaumain. Perjalanan 2 hari 2 malam tebal kulitnya. Kembe niki para jamaah, liyazuqul azab, adin saq idap rasaq saq aran sikse api neraka. Karena kalau seperti tubuh kita masuk ke dalam neraka, bukan hanya tiang pelungguh sami tidak apurin teparan ni kocet laluq. Kalau tiang pelungguh dimasukkan ke dalam neraka, ndeqman tiang pelungguh datang 1000 tahun, baru angkos neraka doang kita sudah terkelupas kulit kita. Koto nget niki saking panas api neraka. Kenapa kita dibuat besar? Supaya liyazuqul azab, supaya merasakan siksanya api neraka. Amun kodeq-kodeq niki jaq nikmat tetamaq neraka doang wah koto. Makanya kulit ahli neraka itu perjalanan 2 hari 2 malam, giginya seperti Gunung Uhud yang satu. Maraq jamaah tiang beketuan tebalik berembe kebeleq semenoq, iye jari jembatan jok ketu Kalimantan oning. Macem mun ketuan, mun mame. Macem berembe kebeleq menoq mun mame Tuan Guru nin, baraq jari jembatan oning. Lain-lain dang mun ketuan. Nikilah para jamaah, tiang pelungguh sebagai umat Nabi Muhammad. Kenapa kita diciptakan kecil? Supaya kita tidak terlalu banyak makanan dan minuman. Yang keempat, yang ketiga, ja'ala umrahum shaqin, nggih, qasiran. Umat Nabi Muhammad yang ketiga, nggih, adalah umat yang paling sedikit umurnya. Coba umur Nabi Nuh. Nabi Nuh itu umurnya 1000 tahun. Nabi Musa itu kalau ndak salah ratusan tahun, 400. Ndak ada umat-umat Nabi dulu, ndeq naraq nabi-nabi laeq niki seumur konteq-konteq. Rata-rata ratusan ribuan tahun. Tetapi umat Nabi Muhammad kok kenapa umurnya pendek-pendek? Ite pire tebeng umur? Ma baina sittin wa sab'in, antare 60 70. Konteq-konteq umur tiang pelungguh. Tapi apa tujuan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan umat Nabi Muhammad umur yang pendek? Yang ketiga, hatta takunu zunubuhum fid dunya aqal, supaya jangan terlalu banyak dosa di muka bumi. Ande naq lueqan, lueqan, lueqan umur, niscaya banyak dosa. Konteq doang umur, lueq dosa. Konteq saja umur kita, pendek saja umur kita. Coba, berapa orang yang naik ke masjid sholat berjamaah? Apalagi kita diberikan umur panjang, hanya 40, 50 aja umur kita, sombong, banyak yang sombong. Tetun atau ndeq? Tetun atau ndeq? Di sini dosa, di sana dosa, di mana-mana. Apunin terus. Wah, ketahu. Mangkin mbe-mbe taoq, mangkin tetep lueq dengan gaweq, bale taoq gaweq dose. Oh, pawon taoq gaweq dose. Dalem bale buye HP lecek TV, film India, kucek kucek kutahe uni. Buye film India, teleqn aurat niki mame, nine teleq aurat dengan mame, beseruk-serukan. Dose no atau ndeq? Buye TV, sugul, nggih, sponsor Rexona, ape sugul? Amun dengan sponsor Rexona, Rexona ape sugul? Kelelek. Kelelek sai? Kelelek cewek. Tengat siq mame atau ndeq tengat? Dose atau ndeq? Dose. Itu namanya zina mata. Mangkin leq dalem bale doang taoq, ibu-ibu dose. Tegal HP dose. Yang pen menyanyi dengan lain. Di sini dosa, di sana dosa, di mana-mana orang, iya, mbe-mbe laeq mangkin dose doang. Kenapa umat Nabi Muhammad umurnya pendek? Supaya hatta takunu zunubuhum aqal, supaya dosa mereka jangan terlalu banyak. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Yang keempat, apa kelebihan umat Nabi Muhammad? Warrabi'u ja'alahum, nggih, fuqara hatta yakunu hisabuhum fil akhirah aqal. Umat Nabi Muhammad adalah umat yang termiskin. Umat Nabi Muhammad umat paling miskin. Kembe nape paling miskin? Lantaran kalau umur kita pendek, mesti sekediq rezeki ente. Sekediq rezeki. Mbe lueq rezekin pelungguh atau umat Nabi Adam? Mbe lueq rezeki pelungguh atau umat Nabi Musa? Mesti umat Nabi Musa. Dakaq larang, makanan laeq sekediq, laguq mereka umurnya panjang. Tentu sekali banyak rezeki yang masuk. Amun ite umat Nabi Muhammad, sekediq umur, sekediq rezeki. Mangkin lebih-lebih kan tiang pelungguh wah berumur 40, 50 taun wah kurang pengelur. Tetun atau ndeq? Kurang pengelur, kurang pelungguh makanan yang masuk. Kadang-kadang mun toaq umur 60 niki gigi nu abih. Mun kanduq tolang komak niki mun beler-beler. Imin sugul balaq ruen samun mun balaq ruen samun mun beler, mun tamaq ye ruen sugul ti. Angkaraq ceriten kan dengan toaq tebing tolang komak siq menantu, tolang komak. Tahu tolang komak, Ibu? Tolang komak apa bahasa itu tolang komak? Tolang komak, wah silaq. Itu yang tolang komak, wah nih. Nggih. Tegorengan siq menantu, tepelecingan, tegorengan. Mun taon, amaq niki mentoaq andin tau daranan tolang komak, iye sin bing. Mahir para jemaah sedeweq tiang hormati, sin beler-beler siq mentoaq niki demen sugul leq jeding ibu-ibu. Mo iye ruen sugul, baraq ruen sameng kaken. Mun tebesoqan menantu, mun goreng malik. Mo baraq lemaq mun undang menantu. Silaq jeg banteh, jeg bale ente lo manga, ni iye kanduq malik. Mbe temauq ni amaq, oh, ni iye wah tie haq wiq membeng keno ni. Ah, subhanallah, ibu-ibu. Kalau kita sudah tua, rezeki kita semakin mengurang. Tapi tujuan Allah menjadikan umat Nabi Muhammad adalah umat yang paling miskin dari segi makanan. Apa tujuannya? Hatta yakunu hisabuhum fil akhirah aqal, supaya jangan terlalu banyak hisaban nanti pada hari kiamat. Maka kalau kita miskin di dunia, jangan pelungguh bersedih. Apa yang pelungguh hebatnya kalau kita miskin di dunia? Kita tidak akan banyak ditanya nanti pada hari kiamat. Yang terakhir, para jamaah, yang kelima. Wal khamisu, apa kelebihan umat Nabi Muhammad, umat akhir zaman? Ja'alaha akhirul umam. Umat Nabi Muhammad adalah umat saq paling murin. Umat Nabi Muhammad adalah umat saq paling bengkis, paling murin lahir ke muka bumi niki. Coba pelungguh sami, berapa tahun umurnya Nabi Musa? Berapa tahun usianya makam-makam leluhur kita terdahulu? Namun kita alhamdulillah dilahirkan paling belakangan, paling murin. Tuna juluq, ketua, bapak-bapak, ibu-ibu, mbe ream jari umat Nabi Musa atau umat Nabi Muhammad? Coba pilih, mana yang dipilih pelungguh, umat Nabi Musa atau Nabi Muhammad? Nabi Muhammad. Kenapa? Kita kalau jadi umat Nabi Musa, mestinya kita sudah meninggal dunia. Tapi karena kita umat Nabi Muhammad, umat yang terakhir, supaya apa tujuannya kita dilahirkan terakhir? Hatta, sehingga tiang pelungguh sami, nggih, takunu, sehingga kita tiang pelungguh sami di dunia ini, hatta takunu, nggih, baqa'uhum fil qabri aqal, supaya tidak terlalu lama di dalam kubur menanti hari kiamat. Adeq ndeq laeq laloq antih kiamat tu kubur. Mande taq jari umat Nabi Musa laeq toh mati. Sampai sekarang belum dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka kita bersyukur menjadi umat yang terakhir karena kita umat-umat yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka untuk saat ini kita hadir di sini, apa tujuan kita hadir di tempat ini? Untuk bersyukur karena Allah memilih kita sebagai umat yang terpilih, umat yang paling baik, umat yang pelungguh sami. Allah katakan dalam Al-Quran, "Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas." Kita semua adalah umat yang terbaik di antara umat-umat yang lain. Mudah-mudahan apa yang saya sampaikan ada manfaat dan barokahnya. Namun sebelum saya akhiri, para jemaah yang dimuliakan Allah, tiang mau sampaikan, nggih, napi unin teparan niki, sunah-sunah Nabi. Banyak tiang pelungguh sami, kadang-kadang maulid sampai sekian kali kita maulid, ulang-ulang maulid, bilang tahun ulang maulid, ulang, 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 namun kita tidak dapat memetik apa yang pelungguh sami menjadi harapan kita untuk menghadiri maulid. Tentu sekali, apet maulid niki adalah untuk meneladani akhlak Nabi, untuk mencontohi sunah-sunah, apa sunah Nabi niki? Kalau kita masuk rumah, harus baca bismillah. Makan, baca bismillah. Baca doa, "Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar." Kalau kita minum, baca bismillah. Apa kalau mau pelungguh sami doa minum, Niki para jamaah, niki sunnah Nabi. Kalau kita minum pakai sunnah Nabi. Bagaimana sunnah Nabi kalau minum? Tiang pelungguh pakai tangan kanan. Man ahya sunnati faqad ahabbani. Barang siapa hidupkan sunnahku, dialah orang yang cinta kepadaku. Berembe te cinta jok Nabi, gawe amalan sunnah. Amut bedaran, kadu ime kanan. Amut ngenem, kadu ime kanan. Lueq dengan mangkin niki aku diriq jari umat Nabi Muhammad, tapi kalau makan pakai tangan kiri, kalau minum pakai tangan kiri, itu cara setan. Mele jari batur setan? Hah? Mele ikuti setan atau Rasulullah? Ah, caren Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka tiang mau beri tiang pelungguh sami satu amalan. Kalau kita minum air, baca bismillah, baca salawat, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Nggih, lalu baca doa. Kalau air yang kita minum dibacakan doa ini, maka air yang kita minum menjadi obat bagi tubuh kita. Dan air yang kita minum niki sama nilainya dengan air Zam-Zam yang ada di Mekah. Apa yang baca doa? Ya ma'u, ma'u zamzama yukri'ukas salam. Coba ikuti. Ya ma'u, coba. Ma'u zamzama yukri'ukas salam. Ini kalau kita baca, insya Allah air yang kita minum jadi obat. Kalau tidak hafal niki, nggih, bisa di Ustadz Pendi niki akan membagikan mangkin tiang pelungguh sami doa niki. Mudah-mudahan bisa kita amalkan. Amin ya rabbal alamin. Nggih, niki coba tunas anu Ustadz Pendi. Nah, niki doa kalau kita mau minum yang diajarkan oleh Nabi Muhammad, yang diajarkan oleh para